Haimena ze kelum, I Awang Riamme ne nemai chitkeu zie 11 tingkum 2024, sum mai tingchua kedeirei nsa paulia gai ra de lei. North East State Arunachal Pradesh ge tribal body ne penui dei ge pesie hingdie makbe gene kedeirei bam kecham cham ne peize gut ta ra hangge government ze Inner Line Permit, ILP ze check tew mi ze tew ntip ze tew ra hang rang gai de lei. Zaine kedeirei ge kelak ime billionairesme misongga ze lamui lei. Zai chuna kedeirei ge kelak ilangbe peu Elon Musk ne wang rabe tingkum 2027 tingkum kum chum lungge kedeirei ge railangbe trillionaire chang gu lei ze kacheu de lei. Zai chipau chaisen ge Gautam Adani benai Jensen Huang ne. Zaine North East State Nagaland ge Lotame ne ngki herame, Miame nâu tew, Aome ne ngki herame, Miame nâu tew, zai Semame ne ngki herame, Miame nâu tew, aize kakkeleube kedibe kat de lei aipau lam ge, mâ ning ai rabe kat de lei. Pesu hang dezaine ndaikau wangchang gu mei, penui je ngki herame, Miasme ku mei nune, Nagasme ku ra lau ze Nagaland gu Deputy Chief Minister Y Patton ne sa lei. Zai aize pelingsing de lei, anui Nagame ne ngki herame, zai hezat kecham chamme nâu tew dina hesua tat hangbe ge, anui Nagame hangge lutei gai ra mei, ngki herame zai hezat kecham chamme hangge lutei gai ra meibe ze pelam chî mak gu de lei chipau luigum ze, anui Zeliangrongme â, ngki herame zai hezat kecham chamme nâu mpuimi ramme tew mak ra de lei, penui kelak ibe kechak rangkâng hanggene zai penui lui ibe ramme gene mâ mâ wangchangbe ge ningnui ze ndaitewbeibe ne lau dizai na, hezat kecham cham ngki herame hangge lutei gai ra mei nune anui Zeliangrongme hangge lutei gai ra mei kacheube ze pelam chî makbe gene kakkeleube panchui ramme misongga ze wangchang duibe bam daseu. Zai peting ketie, anui paupai ting gene du anui Nagame gu kedei peipat nchi rabe lam gene kakkeleube bambe Naga political lam ge State Home Department ne wang rabe chitkeu zie 12 mai dezaine wang hero ze sam ngua hekibe consultative meeting tew gu lei ze kacheu lei. Zai Naga political issue anui Nagame gu kakkeleube lam gene wang hero ze sam ngua heki rabe ze nchunai hechitkeu zie 12 ba mai tingchua nchat 10 hi Chief Minister Residential Complex, Kohima State Banquet Hall gene bam gu lei ze kacheu de lei. Zai DIPR gene rang ze hero bambe ge kedi kedime state gu Chief Minister, Deputy Chief Minister, NLA gu Speaker, Deputy Speaker, Ministersme leine, Member of Parliament, zai Advisorsme leine, Legislatorsme, Chief Secretary, zai State Government gu seniors officials kecham chamme du wang gai gu lei ze acheu, zai organisation kecham cham gene Presidentme ramme ze du wang ra hangge kû gai lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge kakkeleube kahechibe pat daibe ziegene kakkeleube patbe tew nsau ra, zai desi ibe teiwang ra hangge kie ze demand tew ze student leisiname ne nzenai hechitkeu hezie 10 dam mai ge protest tewbe ge policeme nai protest tewme protestersme kakge kakkeleube kakbuakbe pat ze student leisiname mi hangsam mâ kahezam de lei ze kacheu de lei. Kahezamme ruagene zai hezam tew dime ruagene mi hangsamme â chaipat ra hangge du kanum riâ di de lei ze kacheu lei. Kakkeleube kakbuakbe patbe ze pen di sang di ze, zai police sipaime ramme ne du student leisiname protest tewme protestersme ramme ze du mimikdui patbe tear gas du kap ze kumto de lei ze kacheu de lei. Zaine chuna ting ge kedeireibe bam sangne ge hena point ramme penui tingkum chang mak gene social media kecham cham teitatew chu di di de lei. Social media ze i kakesangbe lei teitatew chime hangge â kagene teitatew chi makme hangge kemiebe mpui misongga ze social media gene du pat de lei. Social media ze ziemmename je puimi rabe mpui ramme ze du, zai penui puipeu kaningbe, zaine penui name kaningbe tewpui lakbe mpui ramme ze du social media ge misongga ze mi pat rabe mpui bam lei. Chipau ziegene anui Zeliangrong hezat ge besuitewme leadership chang ze bamme du, ai hena point ramme social media penui tingkum chang mak ze teitatewbe ramme ze nam ze kamto ra hangge i lei kacheube ze a maning salia gai de lei. Australia kedei ge â hena point ramme penui tingkum 16 gene panrei chang mak kau leine du â social media teitatew ra hangge lun ta gu da zai nam ze kamtuâ gu de lei ze Australian kedei gu Prime Minister peu Anthony Albanese ne ’nzenai dam mai ge rang lei. Anthony Albanese ne sa ze social media ge mak ze hena point ramme je hezai kelapbe, ’ntabe, zaine school leisiki ge ngau nei lei ze kacheu lei. Zaine North East State Manipur ge peting ketieme ne kakleube patlube chângge mobile gu internet data service ze let kai kakdai de lei, kagene tettibe hechitkeu hezie 1 mai ge kakleube kakebuakbe kedibe pat kakdaibe ziegene state gu government ne ’nzenai chitkeu hezie 10 dam mai ge Manipur state dui mobile internet data service ramme leine ze hezie 5 ne hang wang rabe hechitkeu zie 15 riâ kechangbe nam ze kamtuâ dai ’nde lei. Zaine Manipur ge state gu government ne mobile internet data services ramme leine ze nam ze kamtuâ kakdaibe ze â ziemmename je tew kakleube, mimui gene samsiabe dampatbe, mamie ngausiabe photo images ramme, videos ramme, zaine samsiabe rau lu ze langruabe ramme pat ra hangge hing ze kantingbe hanggene lei. Zai mobile internet data service nam ze kamtuâbe ze ’nzenai chitkeu zie 10 hegî ’nchat 3 gene chu ze wang rabe hechitkeu zie 15 hegî ’nchat 3 riâ lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge kakleube lumpat dai ze hezie 2 ne lung gene mina hangsename chai dai di de lei. Chipau ziegene manting ra hangge state gu government ne indefinite curfews district kechum ge kai kakdai de lei. District kechum ge chuna indefinite curfews kaibe ze Imphal East, Imphal West zaine Thoubal District ge lei ’nzenai dam mai gene kaichu kakdai de lei. Curfews kaibe hige ze sipaime ramme ne rei ze piro ze tatpe ro gu lei, zai chipau hige ze ziemmename ramme penui ki gene hela tatpat chi lak lei. Zai Indiaram ge du, zaine North East State ge Nagaland ne Indiaram lui ge hegei tenai ze desi yi ze lungbe state kat, zaine ’mpuimi je tew kakleube kakduibe pa ’nsa chamlangbe state kat, zaine ziemmename je deichatbe pa ’nsa chamlangbe state kat lei, kagene henai ting kage ze Nagaland ge pa ’nsa siabe KBB lei. Niuland District, KEZ kelo ge, ’mpeunung peting kum 38be zi, KVC Chishi kacheubepeu gu kechaipum miramme ne deichat ’ndibe pe ki gene ’nzenai dam mai tingchu sun ge ngaudau de lei ze kacheu lei. Zai local chipau kelo ge bam ramme ne sa ze chipaupeu gu kechaipum ge ze pezam ramme bam zai anui Nagame gu hekie ne peguang bibeibe zam chum du bam lei ze kacheu de lei. Zai chai dibepeu ze pe na mina hangmedaime lamui lei. Law enforcement gu officialsme du chidau lube lu ge kelo ze wangchang, policeme ne penâu je samneu ra hangge, zaine penâu je nguakahename ram je Niuland Police Station teitat ti lei ze kacheu de lei. Zai chai dibepeu gu kechaipum mâ Dimapur District Hospital ge postmortem tew ra hangge teitat ti lei ze kacheu lei. Zai NLTV teamme bau ne chige du wangchang ze, kelo ge chairman chang ze bamme besuitewme ramme je du sam kaneu de lei. Kelome ramme ne du chipaupeu je deichat ’ndibe lam ge condemn penui lung ailakbe salia ze, chaune deichat mei kacheube ze chipat sing lu ze investigation lube gene kesabe peising lau ze du kie ze demand tew de lei. Zai chuna law enforcement agencyme ne chige chai dibepeu lam gu ze investigation lu la lei ze kacheu de lei. Kedeirei ’nsa pi ’ndu tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ’ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.